God, we lay our crowns and we, oh, be lifted, Lord, be lifted, oh, be above all other gods, all other gods. We lay and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay, oh, glorious God, say, oh, glorious God, we pray, we lay, we lay and worship you, Lord. Oh, be lifted above all other gods. We lay, oh, glorious God, say, oh, glorious God, we praise, we lay, and worship you, Lord, and worship you, Lord. Oh, be lifted above all other gods, above all other gods. We lay our crowns, Lord, and we, oh, be lifted high, be lifted high, be lifted high, above all other gods, above all other gods. We lay, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay. Oh, glorious God, say, oh, glorious God. We lay, we worship you, Jesus, and worship. Oh, be lifted above all other gods, above all other. Size kuwe namanje ekuseni, we lay our crowns and we, oh, be lifted, be lifted, be lifted above all other gods. We lay, we worship you, Lord. Oh, glorious God, say, oh, glorious God, we praise, we lay and worship you, Lord, worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Jesus. We glorify your holy name, Jesus. There is none like you, Jesus. There is nobody who's going to be like you. You alone, our Father, you're worthy of all our praise. We worship you, Ancient of Days. We worship you, Alpha. We worship you, Omega. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namandla, akekho ofanele udumo ngaphandle kwakho. Namanje ekuseni we pray, Jesus, that you open the ear of the Spirit. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha namandla, akekho ofanele udumo ngaphandle kwakho. Umile njalo, awuguquki. We thank you, Father, for your promises that they are yes and amen. Noma ingawe inkanyezi, kodwa izethembiso zakho zimile ngunaphakade. Siyabonga, Nkosi, ukuthi awusibalela amacala ethu. Kodwa uyalalela njalo ukukhala kwethu. Size kuwe namanje ekuseni. We pray, Father, ukuthi ukhulumisane ney'mpilo zethu. We pray, Father, ukuthi masiphuma la siphume singafani nakuqala. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha namandla, we come before you, Father. Uthe whatever that we ask in your name, believing, it shall be given unto us. And you said, if we know you and call upon your name, you will hear us, you will honor us, you will guide us, and you'll be with us. We thank you, Father, that you are here with us this morning. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha namandla that we all know and serve. Amen. Hallelujah. We can be seated in the presence of the Lord. Phansi Amen. khona benkosi. Let me take this time and give honor where honor is due. Ngithathe lesikhathi ke ngidlulisa ukutusa la kutuseka kufanele We kuyinkosi. greet our beloved Bishop and Lady Bishop. Bishop wethu othandekayo noma mbishop. We are thankful to God for their lives Simbonga uNkulunkulu ngey'mpilo zabo and the impact that they keep sharing nomthelela nje abanawo in the kingdom of God. embusweni kaNkulunkulu. We truly, truly appreciate God for them Sibabonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu ngempilo yabo. And we honor them so much. Sibatusa kakhulu. Ngicela ningisize sishayele uBishop nomama izandla kakhulu. Church has clap hands for them. Amen. It's difficult to drive someone who once taught you how to drive. Kunzima ke ukuqhubela umuntu imoto wayo akufundisa ukushayela. Amen. But we are very much honored to be here this morning, Tuseka ke nje ukuthi sibe la namhlanje and we don't take it lightly. Sikuthathi kancane. We are very much excited and believe we are going to be partakers of this grace Sijabulile siyathola ukuthi siyakholwa ukuthi soba ingxenye yalo musa even this very week. Nakuleli viki. I'd like to honor all the pastors present Sihlonipha kubefundisi abakhona and their wives, amakhosikazi abo, obaba, omama, mothers and fathers, abafowethu nodadewethu. Brothers and sisters. I greet you in the name of our Lord Ngibingelela Jesus. Egameni likaJesu. Amen. I also want to thank God for my wife who has come Ngibonge together uNkulunkulu. With me. Nkosikazi wami oze kanye nami. Amen. Kube akusikho ekhaya bengizothi awusukume mkami bekubona. If it was in my home, I would have said, Amen. But "Stand we up, thank my God wife." so much for her Siyabonga uNkulunkulu ngaye and the diligence she keeps showing. Nokukhuthala nje akuvezayo. Amen. I've also come with abazalwane from church. Just the three of them. They drove all the way here. Saints abasuka ebandleni bashayela Amen. Imoto beza la. Ngicela bephakame bona May nje they laphaya emuva. Amen. Khona nomkhwekazi wami laphaya. Got my in-laws as well. Amen. Naye uyimember yami. She's also a member of the church. Amen. Ngicela sivule amaBhayibheli ethu So open the encwadini Bibles. ka1 Chronicles chapter number 4. Ncwadi zeyichronike chapter 4. First Chronicles chapter number 4, Ichronike zokuqala chapter verse 4. 9 and 10. Ivesi lika 9 and 10. Before I minister, I came with the seat of honor just to present to Ubabu Bishop. Amen. Phambi ukuthi ngikhonze ngize nembewu yokubonga. Amen. Can we read quickly? First Chronicles chapter number 4, verse number 9 and 10. Now Jabez was more honorable than his brothers. And his mother called his name Jabez. Jesus. Is it a no-go area? Saying, "Because I bore him in pain." And Jabez called on God of Israel, saying, "Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Amen. Amen. Father, we thank you for your word. We pray your anointing this morning. In Jesus' name, amen. For the next 35 minutes, I want to just 35 speak on this scripture. Ngifuna ukukhuluma ke ngale verse. It's a very short scripture. Ivesi elifishane. And I want us to just zoom into it. Cela ke sisondele duze kulo. My subject, if I had a subject this morning, I would Benganika speak isihloko on the subject titled God's Supply. Bengathi ke uhlinzeko lukaNkulunkulu. Someone say God's supply. Uhlinzeko lukaNkulunkulu. Now, I want us to be aware of these things, few things, Funa ke siqonde nazi izinto ezimbalwa. That on this earth we are governed by certain laws. Kuthi kulo mhlaba ke siphethwe imithetho ethize. And amongst the laws that I picked out, Phakathi kweminye imithetho ke engiyitholile, one of the powerful laws that I saw is a law of control. Enye ke yomthetho umthetho wokulawula. And the law of control says, Umthetho wokulawula uthi whatever you can control lokho ongakwazi ukukulawula takes control over you. Yikho ke obese kukulawula. This is why God, when He spoke unto men, Ingakho uNkulunkulu mayikhuluma nabantu, the first thing He says, into yokuqala isho, He says, "Have dominion, wathi yiba nombuso, subdue, busani, rule, niphathe, and multiply." bese niyaphindaphindeka. God was giving men uNkulunkulu benika abantu a mandate umsebenzi to take control ukuthi babe abalawuli because He knew ngoba wayazi ukuthi that if man is not in uma control, umuntu engekho kuba umlawuli, he can be the image of God, angaba umfuziswana he kaNkulunkulu, can be in the likeness of God, afane noNkulunkulu, but if he's not given control, kodwa mayinganikwanga ukuthi alawule, whatever he can control lokho angakwazi ukukulawula will take control over him. Khona okuzomlawula. Even when men fell unto sin, Uma abantu ke sebewele esonweni, it troubled God. Kwamhlupha uNkulunkulu. He didn't leave men sinking in sin. Akabashiyanga abantu becwila He ezonweni. had to send Jesus Wakufanele athumele uJesu so that through Jesus, ukuze ngoJesu men can regain ukuze umuntu aphinde athole his control. Ukulawula kwakhe. That is why through Jesus, Ingakho ngoJesu we are now the heads. Manje sesizinhloko. We are no longer the tails. Sesiyimsila. Through Jesus, NgoJesu we are now above. Sesingaphezulu. We are no longer beneath. Sekho ngaphansi. Through Jesus, NgoJesu we are now in control. Sesiyalawula. This is why scripture says, Ingakho imibhalo ithi even when the weapon is formed against you, noma isikhali silolelwe wena, it will not prosper ngeke siphumelele because you are now in control. Ngoba wena usuyalawula. It says the enemy may come to you in one way, Ithi ke isitha like singeza ngendlela but eyodwa, he will flee in seven bese ways sibaleka ngendlela eziyisikhombisa because you are in control. Ngoba wena ungumlawuli. Somebody say, "I'm in control." Ngingumlawuli. The law of control says Ukulawula uthi you must take an initiative, thatha isiqalo sokuthi you must take charge. fanele kube wephathayo. Even through your speech, Nakukhuluma nje kwakho, the Bible says iBhayibheli lithi the power of life and death amandla okuphila nokufa is in your tongue. Asolimini lwakho. And if you speak right, Awukhuluma kahle, you are not just speaking, awukhulumi nje, but you are taking control. Kodwa uyalawula. Somebody say, "I'm in control." Ungathi umuntu ke mina But ngiyalawula. number two, Okwesibili, I want to speak about the law of faith. Funa ukukhuluma ngomthetho wokukholwa. The law of faith Umthetho wokukholwa says uthi you believe uyakholwa until you see. Ande ukuba uze uyabona. Let me say it again. The law of faith says Umthetho wokukholwa uthi you have to believe kufanele ukukholwe until you see. Ande ukuba uyabona. You don't need to see Awudingi ukubona in order to believe. Ukuze ukholwe. But if you are operating in faith, Mawusebenzisa ukukholwa nje, you keep. believing Ulokhu uqhubeka ukholwa until you see. Andukuba uze uyabona. Can I preach to somebody? Ngashumayela kumuntu namuhla. Because when we speak on faith, Baba sikhuluma ngokukholwa. Faith Ukukholwa is our inheritance. Kuyifa lethu. And that's why faith has so many enemies. Yingakho ukukholwa kunezitha ey'ningi. Amongst the enemies of faith, Phakathi kwezitha zokukholwa there's something we call frustration. Kunalento ekuthiwa ukuxakeka noma ukudideka. Frustration is an enemy of faith. Ukudideka nje kuyisitha sokukholwa. Sight becomes the enemy of faith. Nokubona kube yisitha There are sokukholwa. People who wait until they see. Kunabantu abalinda anduba bayabona. Like Thomas, NjengoThomas who couldn't believe ongakwazanga ukukholwa until he saw. Andukuba uyabona. He was facing the enemy of faith called sight. Wayebhekene nesitha sokukholwa ekuthiwa ukubona. Doubt becomes the enemy of faith. Nokungabaza kuyisitha sokubona. There are people Kunabantu who received the word abamukela izwi and they were able to exercise it. Bakwazi ukulisebenzisa. And they walked on the word Bahamba phezu kwezwi like Peter walking on water. NjengoPetro ehamba phezu kwamanzi. But doubt Kodwa ukungabaza popped up along the way kwabe sekuvela endleleni. And they began to sink Baqala bacwila because of the enemy of faith called doubt. Ngoba ngenxa yesitha sokukholwa okungabaza. Fear becomes the enemy of faith. Nokusaba futhi isitha sokukholwa. That's why when you want to overcome fear, Yingakho uma ufuna ukunqoba ukusaba you must go to Psalms 27. Hamba uye kumahubo 20. Says the Lord is my light Uthi ke inkosi ukukhanya kwami and my salvation. Nensindiso yami. Whom shall I fear? Iyawusaba ba? The Lord is the strength of my life. Ungamandla impilo yami. Whom shall I be afraid of? Ngingasaba bani na? Another thing that is an enemy of faith Enye into eyisitha sokukholwa is unbelief. Ungakholwa. Unbelief Ungakholwa is actually undermining the ability of God's word. Kubukela phansi amandla ezwi Can you likaNkulunkulu. turn to your neighbor and Awuphendukele kumakhelwane. ask them, "Do you believe God? Ubabuze uyamkholwa yini uNkulunkulu? Do you na? believe God?" Uyamkholwa kodwa uNkulunkulu? By the way, when we speak about believing God, Sikhuluma ngokukholwa uNkulunkulu. it doesn't matter where we are in the calendar Akunandaba ukuthi sikuphi. Because God does not operate by the calendar. Ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngekhalenda. When we operate, we move from January to December. Asebenza kesuka kuJanuary kuya But kuDecember. when God operates, He moves from eternity to eternity. Kodwa uNkulunkulu mayisebenza usuka ephakadeni ephakadeni. Meaning that it's not yet late for God Okusho ukuthi alikamshoneli uNkulunkulu. To do what He has declared. Lo ukwenza lokho athe. You may think now because it's December, Ungacabanga ukuthi ngoba kuDecember it's too late. Phambili. But I want to align you Kodwa ke ngikubuyisele to endleleni. believe in God. Ukuthi ukholwa uNkulunkulu. You have to believe Kufanele ukholwe. Until you see Andukuba uyabona the manifestation ukwenzakala of God's word. Kwezwi likaNkulunkulu. But this morning, Kodwa namhlanje ekuseni I want to talk about the law of supply. Ngifuna ukukhuluma ngomthetho wokuhlinzekela. In the law of supply, Umthethweni wokuhlinzekela. The law of supply says Umthetho wokuhlinzekela uthi there is more than enough supply kungaphezu kokwanele okuzohlinzeka in God. kuNkulunkulu. Okay, let me say it again. There is more than enough supply Kungaphezu kokwanele ukuhlinzekela in God. okuNkulunkulu. But the most challenge Kodwa inselelo ile is that there is no enough demand ukuthi azikho iy'mfuno ezanele from our end. Ey'vela ngakithi. In other words, Ngamanye amagama God always works uNkulunkulu uhlala esebenza on the level of demand ngokwendlela esifuna ngayo posed in order to bring forth supply. God always works uNkulunkulu uhlala esebenza on the level of demand posed ngokwendlela esiyifuna in ngayo order to release supply. Ukuze alethe uhlinzeko. Meaning that God doesn't mind supplying. Okusho ukuthi akanankinga yokuhlinzekela But the uNkulunkulu. Challenge is never on God's side. Ingqinamba ayikho kuNkulunkulu. But the challenge is always on our side. Ingqinamba ihlale zikithi. We don't. pose enough demand Asifaki imfuno ezanele in order for God to supply. ukuze uNkulunkulu ahlinzekele. And when we speak about God's supply, Khuluma ngokuhlinzekwa uNkulunkulu. you need to know that God's supply Uyafanele wazi ukuthi uyahlinzeka. is never beneath our demand. Akukho ngaphansi kokufuna kwethu. So when you ask for something from God, Ufuna into ke kuNkulunkulu. God will exceed your request. uNkulunkulu uzodlula isicelo sakho. He will not just bring to you at an average level. Akezukuletha nje endaweni ephakathi. His supply Uyahlinzeka. is always above our demand. Phezu kokufuna kwethu. That's why the Bible says, Ngathi iBhayibheli lithi "Ask, you shall be given. lithi ngicela uyawuphiwa. Knock, it shall be open for you. Ngqongqoza uyawuvulelwa. Seek, you shall find." Funa uzawufumana. It even says in the greatest prayer, Lithi ke emthandazweni it says, when you pray, bawuthandaza you must say, "Give us this day uthi sinike namuhla Nkosi our daily bread." isinkwa semihla ngemihla. Meaning, bread is available, Kusho ukuthi isinkwa sikhona. but no one is on the end to ask for bread. Kodwa akekho ongalofuna isinkwa. I have come to declare this morning Ngizomemezela ekuseni that this Sunday morning, ukuthi namhlanje ngesonto as we open this conference, sisavula le nkomfa. we have gone through all year long, Sikhule kunyaka wonke. but we have come this week Kodwa size kule to viki pose a demand ukuzofaka isicelo on the heavens. emazulwini. What could not happen Lokho bekungenzeke in the years past kudluleni ukuqala unyaka. is about to take place Kuzokwenzeka manje. from today going forward Namhlanje kuya phambili. because we understand Ngoba siyaqonda that our God ukuthi uNkulunkulu wethu is able to do exceedingly uyakwazi ukwenza okungaphezulu and abundantly ngokuphiphimayo. above all Ngaphezu kwakho we konke can ask siyacela or imagine sicabanga according to his power amandla that works in our lives. asebenza empilweni yethu. I have come to declare Ngizomemezela that there is ukuthi kune God's supply nohlinzeko lukaNkulunkulu made available olukhona for those kulabo who will pose a demand. bazofaka isifungo. Touch three people. Thetha abantu Tell abathathu. them this is your morning Batshele bathi umsweni lakho to pose a ukuthi demand. ufake isicelo. Heavens are ready. Amazulu alungele. God is ready. uNkulunkulu ulungele. But are you willing Uyavuma na to make a demand? ukuthi ukufaka isifuno sakho. Because if there is no demand, Uma singekho isicelo, there is no supply. kohlinzeko. But if there is a demand, Akunesifuno, there is a supply. kunohlinzeko. Somebody shout hallelujah. Sithi hallelujah. Let's sit. Let's work this for a few minutes. Sebenze kafushane lokhu. Now, where we are reading, oh God, La sifunda khona. I'm breaking all the laws now. Sengiphula yonke Where we are imithetho. reading. La sifunda khona. We find a man. Sithola indoda. His name is Jabez. Igama lakhe uJabez. His name is actually his condition. Igama lakhe liyisimo sakhe. So, in simple terms, he doesn't have a name. Ngokusobala kanagama. He has a condition. Unesimo. When he appears, Bayevela. as he introduces himself, Bayezethula yena. he is not introducing his true identity. Akavezi ubuyena. He is introducing his condition. Njalo wethula isimo sakhe. Have you been put in a space Wafakwa esimeni. where the enemy attacks you? Uma isitha sikuhlasela. That whenever you have to introduce yourself, Njalo mawuzethula wena. your condition appears Isimo sivela kuqala. before your identity. Phambi ukuthi kuvele kuwena. Can I talk to somebody? Ngakhuluma nomuntu. This man is born in pain. Le ndoda izalelwe ebuhlungwini. Now, being born in pain is not the challenge. Manje ke ukuzalelwa ebuhlungwini The akusiyo challenge ingqinamba. is taking Ingqinamba ikuthatha the name of the situation that took place igama lesimo esenzakala when you were born. mawuzalwa. So he should have just been born Kwafanele azalwe and left the pain. bese eshiya ubuhlungu. But when he was born, Kodwa mayezalwa he took the pain wathatha ubuhlungu from the environment of being born Kusuka endaweni yokuzalwa and grew up with the pain. wakhula nobuhlungu. As he was growing, Esakhula the Bible says iBhayibheli lithi he was more honorable wayetuseka in pain, ebuhlungwini, but he was more honorable kodwa wayetuseka than his brothers. kunabafowabo. What does that mean? Kusho ukuthini lokho? It means Kusho ukuthi that though he was in pain, noma wayesebuhlungwini but there was a focus kwakunokugxila that he was focusing on ayegxile kukho that made him okwamenza to be more honorable. ukuthi abe otuseka. He received honor Wathola ukutuseka not because of pain, hayi ngenxa but yobuhlungu because of his focus. kodwa ngenxa yokugxila kwakhe. He served the Lord Wayikhonza in inkosi pain. nobuhlungu. He lifted up God Waphakamisa uNkulunkulu in pain. ebuhlungwini. He worshipped the Lord Wadumisa uNkulunkulu in pain. ebuhlungwini. I came to tell you Ngizokutshela that whatever pain nangabe ikuphi ubuhlungu you went through this year, odlule kukho namhlanje, God's honor uNkulunkulu is still upon you usengaphezu kwakho ukusa. because you did not Ngoba wena focus on the pain, awugxilanga ebuhlungwini, but you focused kodwa ugxile on God. kuNkulunkulu. Can I have three people Na ungatshela abantu abathathu who say, abathi "I would have died ngabe ngafa if it was according to the conditions, ngokuba bebuya ngesimo, but I faced unto the Lord"? kodwa ngabheka inkosi. What David says, Davide uthi, "I will lift up my eyes Ngiyophakamisa amehlo ami, unto the hills, ngiphakamisele entabeni, from where cometh my help." kuvela khona usizo And he lwami. says, "My help Usizo lwami cometh from the Lord luvela enkosini who has made heaven and earth." owenza amazulu nomhlaba. Can I talk to somebody Khuluma nomuntu that there is a God kunoNkulunkulu beyond the pain? ngaphezu kobuhlungu. There is a God KunoNkulunkulu beyond financial crisis. phezu kwey'nkinga zemali. There is a God KunoNkulunkulu beyond phezu your business declining. phezu kokwehla kwebhizinisi lakho. Don't look at the declining business. Bheke kwehleni kwebhizinisi. Look at the God, Bheka uNkulunkulu because it is God ngoba uNkulunkulu who will honor you. ozokutusa. I heard the Bible say Izwi iBhayibheli lithi, promotion ukuphakanyiswa does not come akuveli from the east, empumalanga nor from the west, nasentshonalanga nor from the south, noma eningizimu, but it comes from the Lord. kodwa kuvela enkosini. Let me tell you, Ngiyakutshela this is the day usuku lo where God will honor you, la uNkulunkulu ezokutusa irrespective noma ngabe of what you went through. udlule phi. I am not my condition, Sisi isimo sakho I am my position. indawo yakho Positionally, ngokwendawo I am seated ihleli in the heavenly places ezulwini noNkulunkulu with Christ Jesus. Kristu Jesu. Somebody shout hallelujah. Athi haleluya. Was not more honorable. Wayetuseka And then he prayed. wabe seyathandaza wathandaza. Somebody say he prayed. Singathi wayethandaza. And what was his prayer? Wawuthini umthandazo wakhe? His prayer Umthandazo wakhe was, "Lord, wawuthi Nkosi bless me indeed." ungibusise nokungibusisa. Now when you read the original version, Mawufunda ke ihumusho ngqo it's actually repeated twice there. liphinde kabili. It says, "Bless me, bless me." Ungibusise nokungibusisa. Say it like I'm saying, "Bless me, Busise, bless me." busise. So Jabez is saying to God, uJabesi uthi kuNkulunkulu, "I'm coming before you ngiza phambi kwakho so that you bless me ukuze ungibusise, and bless me." ungibusise. I came with that anointing today. Ngize gcobo, The anointing ugcobo of bless me, lokungibusisa, bless me. ungibusise. I know you were blessed Yazi ubusisiwe in the beginning of the year. ekuqaleni konyaka. I know you got a testimony. Yazi unobufakazi. I know you got a breakthrough. Yazi unokuphumelela. But that breakthrough Lokho kuphumelela was not the end. kwakasithi isiphelo. If God blessed you, Ebusisa, He will bless you. aphinde akubusise. If He blessed you yesterday, yesterday, Ubuse izolo. He will bless you today. Phinda akubuse namuhla. If He blesses you today, Ekubusisa namuhla. He will bless you tomorrow. Phinda akubuse nakusasa. If He blesses you tomorrow, Akubusisa kusasa. He will bless you Uyophinda akubusise. until Sunday. Phinda ukuba kube If He yiso. can bless you Ube ngakubusisa. until Sunday, Kube yiso. He can bless you Akakubusisa. until the end of the year. Kuze kuphele unyaka. But if He can bless you Akakubusisa. till the end of the year, Kuze kuyaphela He unyaka. can bless you Angakubusisa. in the following year. Ngonyaka olandelayo. So the devil must know that this was not the last celebration. Ukuthi bekasiyo nje As I was blessed here, njengoba bengibusiswa I'm gonna be blessed here. ngizobusiswa I'm blessed coming in. ngibusiswa ngena I'm blessed going out. ngibusiswe ngiphuma I'm blessed in the city. ngibusiswa emzini I'm blessed in the field. ngibusiswa ensimini Somebody shout, "Bless me, bless me." ngibusise ngibusise Oh God, I feel like saying this. Kungathi bengingasho lokhu If God bless you uma ngibusisa with umuntu 10,000, ngo-10,000 get ready lungela for 100,000. u-100,000 If you got 100,000, 100,000 get ready lungela for a million. million If you got a million, million get ready lungela for houses you never built. izinto ongakaze wazazi. Get ready Lungela for furniture you never bought. ngokwefanishi ongayithenga Get ready lungela for wells you never dug. ngokweyithombo ongayiphi Bless me, bless me. ngibusise ngibusise Bless me in this level. ngibusise kuleli zinga But when I get to this level, ngifika kuleli zinga there are challenges of this level. kuney'nselelo But zaleli zinga bless me again kodwa ngibusise so that I can rise to the next level. ukuze ngiye kwelinye izinga When I get to this level, ngifika kuleli zinga bless me again ngibusise futhi so that I'm no longer in levels, ukuze ngingabi nje kwizinga but in a dimension. kodwa ngibe sesikhathini la Somebody shout, "Bless me, bless me." ngibusise ngibusise Let's sit a little bit. Sihlale kancane phansi. Let me tell you, Ke ngikutshele, when God speaks of a blessing, uma ekhuluma ngesibusiso a uNkulunkulu, blessing to God is something very serious. Isibusiso yinto epowerful kabi uNkulunkulu. He says, "Bless me." Uthi ngibusise. And one of the blessings that were upon Abraham, Esinye sezibusiso when we read the book of Genesis, Masifunda incwadi kaGenesis. God says to Abraham, Uthi kuAbraham, "I'm gonna bless you ngizokubusisa with the blessing above the earth," isibusiso esingaphezu komhlaba. Meaning the blessing of the sky. Isibusiso sesibhakabhaka. You missed that. Somebody say the blessing of the sky. Isibusiso sesibhakabhaka. Meaning, Okusho ukuthi when you were born mawuzalwa walking on earth, uhamba emhlabeni there is a blessing kunesibusiso that's gonna take you above the ground. esokuthatha sikube ngaphezu komhlaba. Oh, I feel like declaring here Ngathi bengamemezela that lokho. it doesn't matter where you grew up from. Akukandaba ukhulele. I'm seeing somebody move from airport to airport Ngibona kumuntu esuka esikhumulweni sendiza carrying a luggage, ephethe imithwalo yakhe moving from city to city, esuka ke edolobheni edolobheni moving from country to country. amazwe kuya kwelinye We izwe. are defying all the laws of the sky. Sephula yonke imithetho We are gonna be blessed Sizobusiswa until aeroplanes become our mode of transport. manje ukuba indiza ziba iy'nqola When they zethu. ask you, "How do you do it?" Uza kwenza You are always flying. uhlala undiza You njalo. tell them it's the blessing of the sky. Ukuthi isibusiso sokundiza sesibhakabhaka. And when you get there, Mawufika lapha you're not just gonna end at the economy class. Awuzukugcina nje kuyi-level ye-economy. You're going to business class. Uzoya kuyebhizinisi. Angizwa nini. You don't hear me. Let me tell you, Engutshele something got me so upset. One time, engicasule kabi. I was flying international, Bengindiza and they had this question for me. Baba nalo mbuzo. "Evening, sir. Beef or chicken?" Bathi inkukhu noma inyama yenkomo. Beef or chicken? Nyama yenkukhu noma yenkomo na? Beef or chicken? Nyama yenkukhu noma yenkomo. They are asking everybody Babuza wonke umuntu on this level, kuleli zinga. "You want beef or chicken?" Ufuna inkukhu Noma inkomo. And a friend I was traveling with Lo mngane bengihamba naye comes to my seat uza naye esihlalweni sakhe. and he says to me, Uthi ke "I just had sushi." sengidle isushi mina. And I said, "How come? Kanjani manje? We're on the same plane, Sisendizeni eyodwa but nje. you're talking options. Manje usukhuluma ngokwesushi. But I am in the same plane, Kodwa ngisendizeni but I eyodwa. don't have options." Kodwa mina nginakho I uyikhethela. came to tell somebody Khona engizomtshela. you're gonna move from a beef or chicken. Uzosuka enkukhwini naseyinkomeni. Too many options. Uye ekuyikhetheleni. God is going to give you options. Uzokunika uyikhethela. It's up to you Kuwe how far you want to go. ukuthi ufuna ukuhamba kangakanani. There is economy, Kune-economy, there is business, kune-business, there is first class. kune-first class. I came to declare, Ngizomemezela. make a demand Yefaka isifundo with the blessing of the sky. ngokwesibusiso sesibhakabhaka. Make a demand Faka isicelo. and say, next year, Ngonyaka ozayo no limitations. akho mkhawulo. Somebody shout hallelujah. Ngingathi hallelujah. But the blessing again Isibusiso that God declared to Abraham asimemezele was the blessing of the depths below. kwakuyisibusiso sokujula ngaphansi. That means Okusho ukuthi whatever is below the earth ngaphansi komhlaba is going to respond uzophendula when Abraham appears. ungevele uAbraham. Kodwa ke ngisho lento. I feel like saying Abantu bamba igolide eGoli. people are digging gold in Kodwa Johannesburg. ngizothi egcekeni kwakho uzothola kunegolide. In your yard you'll find gold. What has happened? Kwenzakaleni? It's the blessing of the depths below. Sibusiso sokungaphansi. Somebody shout yes. Ngingathi yebo. But there is another blessing. Kunesinye isibusiso. It's a blessing of breasts. Isibusiso samabele. He says, Uthi "I will give you the blessing ngizokunika isibusiso of breasts," samabele. meaning Okusho ukuthi you will give life uzonika ukuphila wherever you appear. la uvela khona You will be life uzoba ukuphila. and life in abundance. Ukuphila okuphiphimayo. You will give life Uzonika ukuphila. in dead situations. Ey'ntweni ey'file. When you appear, Mawuvela you will give life. uzoletha ukuphila. You will prophesy Uzoprofetha to dead bones, kumathambo afileyo. and through your life, Ngokwempilo yakho they will come together bazohlangana. and they will rise again Avuke and futhi. they will become a mighty army. Azoba yimpi enkulu. Somebody say, Ngingathi "I'm giving life ngiletha ukuphila in my business. ebhizinisini lami. My business is not going down. Aliyiphansi. When I appear, Mangivela I will give life. ngizoletha ukuphila. In my family, Emndenini wami I will give life." ngizoletha ukuphila. Somebody talk to me here. Ngiyakhuluma nami la. In my finances, Ey'malini zami I'm gonna give life. ngizoletha ukuphila. Somebody shout life. Ngingathi ukuphila. But the last blessing that God gives to Abraham, I'm just taking a detour, Esokugcina sinika nje uAbrahama ngizama nje ukujikeleza. is the blessing of the womb, Isibusiso sesibeletho. the blessing of productivity. Isibusiso sokwazi ukukhiqiza. Those who carry this blessing, Abathwele lesibusiso they become productive baba abanemphumela even bakhiqize in their old age. noma sebebadala. I don't know how many people Angazi bangaka abantu have spoken ill abakhulume kabi About some anointed people. abantu abagcotshiwe. But I was glad Kodwa ngithokozile when my bishop started a building initiative. uma ubishop eqala lento yokwazi. Kwavaleka yonke imilomo. Oh, the mouth is shut. Why? Because they criticize early, Ngoba bagxeka not knowing bengazi that there is a blessing of the womb. ukuthi kunesibusiso sesibeletho. We are the product of this womb. Manje umphumela wale beletho He is productive today unemphumela nemikhiqizo. because he was blessed Ngoba wabusiswa with the blessing of the womb. ngoba isibusiso I sesibeletho. came to say Ngizothi all barrenness konke ubunyumba stops here, kuma la right now, njengamanje right here. khona la. All barrenness. Barrenness Ngoba ubuyumba is coming to an end. Kuyaphela. You shall be productive. Uzoba okhiqizayo. Can I get an amen here? Thola u-amen. You shall be productive. Uzoba wokhiqizayo. You are moving from barrenness Usuka ebunyumbeni to productivity. uya ebukhiqizeni. Somebody shout yes. Ngingathi yebo. Let's sit for one more time. Nithi ukuhlala futhi. I'm getting there. Sengiyafika la Eh, baba, ngiyakhona. sambe, sambe, baba. Asikho enye. Let's go. Now this is what I want to say. Yilokho engifuna ukusho. This is what I want to say. Yilokho engifuna He ukusho. says, "Bless me," Uthi ngibusise. but he says, "Enlarge my territory." Bese wandisa imikhawulo. Enlarge my territory. Wandisa imikhawulo. Meaning, Okusho ukuthi who has a glass here? Ubani uphethe iglass? I can contain Ngaqukatha to a certain level. Ngokwezinga elithile. Oh, container, come on, noma isikhafutini sengane bakwethu. Kuney'ngane Isiqukatho ey'lambile. Okuqukathayo akuze kimi. Oh, thank you, ma'am. Come, come here. Okay, let's just do this exercise. Asenze le exercise. Upastor phela. Mfundisi. Now, I assume this. Ngizokuthatha I sengathi- assume this, ngizokuthatha though it's shorter, noma kukufishane but it's bigger. Kodwa kukhulu. This, though it's taller, Noma kukude but it's smaller. Kodwa kuncane. Can we prove that exercise? Singakuveza lokho. This was full. Lokhu bekugcwele. It appeared taller. Wabonakala ngathi kude. This appeared shorter. Lokhu kwabonakala kwavela kukufishane. Let me tell you, it's not a matter of appearance. Akuyi ngokuvela. It's not a matter of how you appear. Akuyi ngokuthi uvela kanjani. There are those who appear taller than life, Kukhona abavela bengathi bade kunempilo. But their capacity fills up by a day. Kodwa amandla nento abakwazi ukuqukatha gcwala nje Now ngosuku. Jabez is here. Manje uJabezu la. He is saying, "Lord, Uthi Nkosi, move me from here. Ngisuse la. I don't want to be taller. Angifuni ukuba mude. I want to be enlarged." Ngifuna ukwandiswa. Somebody say, "Enlarge my territory." Yandisa, yandisa imikhawulo. Enlarge my territory. Yandisa imikhawulo. He says, "Lord, Uthi Nkosi, on a Sunday morning, ngesonto ekuseni I have come ngifike to enlarge my territory." Ukwandisa umkhawulo. Because if I am here Ngoba uma ngila with a capacity namandla that is smaller, angathi mancane, I will choke by Tuesday. Ngizocinana. But if I'm enlarged, Kodwa mangandiswa, I will keep saying, ngizolokhe ngithi "The Lord spoke on Sunday, uNkosi ikhulume ngesonto, but I'm still expecting for more." Kodwa ngisalindele okuningi. And when I come on Tuesday, Ngifika ngolwesibili, I will say, "The Lord spoke on Tuesday, athi iNkosi ikhulume ngolwesibili, but I'm still expecting more." Ngisalinde okuningi. Somebody talk to your neighbor, tell them, "Enlarge your territory." Makhelwane, yandisa imikhawulo. Enlarge your territory. Yandisa imikhawulo. Somebody say, "Enlarge my territory." Yandisa imikhawulo yami. Number three, Okwesithathu, he says, Uthi, "Your hand, isandla sakho let it be upon me." sibe phezu kwami. I'm not here that. He says, "Let it be upon me." Sibe phezu kwami. Let your hand be upon me. Sibe phezu kwami. Meaning, Okusho after blessing, emva kwesibusiso, after enlarging me, emva kwekwandiswa, if your hand is upon me, uma isandla sakho singaphezu kwami, it will keep me sizongigcina in the paths endleleni of your righteousness. Yokulunga. Hi, you missing that. When your hand is upon me, Uma isandla sakho it doesn't matter how blessed I am. akunandaba ngibuseka It kangakanani, doesn't matter how enlarged I am. akunandaba ngandiswe But you will keep your hand. kodwa uzogcina isandla. You will keep me intact. Uzogcina isandla sakho When things want me to lose my mind, uma kufanele ngabe ngiyalahlekelwa I I will not lose my mind Kodwa ngeke ngisangane. because your hand is upon me. Ngoba isandla sakho siphezulu. When I'm in the valley, Ngingane ethafeni I will prophesy izoprofetha. because your hand is upon me. Ngoba isandla siphezu He kwami. says, "Keep your hand Uthi isandla siba phezu kwami. upon me." Asibe phezu kwami. Let me say this in simple ways. Ake ngisho lokhu ngokulula. So, this prayer Lo mthandazo was a prayer kwakuwumthandazo of making a demand. okwenza izimfuno. He never asked for one thing, Akacelanga into eyodwa. he asked for three things. Wacela into ey'ntathu. And let's hear God's response. Asize ukuphendula When kaNkulunkulu. God responds, Mayiphendula uNkulunkulu. He doesn't choose what to answer in the list. Akaze ke akhethe ukuthi kulolu hlu ikuphi azokunika noma kuphendula. But He says God granted him Lithi iBhayibheli wamnika all konke that he prayed for. alithandazelayo. Oh God. Somebody say all. Thani no konke. When you pray Mawuthandaza and make a demand to God, wenza isicelo noma isifuno esithize kuNkulunkulu. when He responds to you, Mayephendula kuwe He responds to all. uphendula kuwe konke okucelile. This is a week of response to all. Yiviki lokuphendula kuko konke. I said all. Ithe bonke. All. Bonke. God supplied. uNkulunkulu uhlinzeka. God brought forth a supply. Waletha uhlinzeko. When He prayed, Lesikhathi ethandaza there was a supply. kwaba nohlinzekelo. Let me tell you, beloved, Ngikutshele bathandekayo that I've seen ukuthi ngibonile a Shunammite woman umshunamekazi who saw Elisha wabona uElisha and she perceived wayesebona that this is a man of God. ukuthi le indoda kaNkulunkulu She built him wamakhela a room above ikamelo her ngaphezulu own house. kwendlu yakhe. When she was doing that, Wayenza lokho she was making a demand. wayenza imfuno noma And isicelo. then the prophet says, Prophet uthi "What is it that you need?" udingani Because whatever she did ngoba lokho akwenza provoked the prophet kwahlokoleza uprofethi and made the prophet kwenza uprofethi to say, "I'm not living here uthi athi angihambi without releasing anything." ngaphandle kokudedela She okuthile. says, "I have no need." Wathi angisengazi isidingo But it was too late kodwa laselimshonele ngoba because the demand ngoba iy'mfuno was too high. sasiphezulu. So the prophet says, Prophet uthi "This time ngalesikhathi next year, ngonyaka ozayo you shall have a son." uyawuba nendodana. When there was a demand, Makuba there nesicelo was a supply. kwaba nohlinzeko. I've seen a woman who is a Canaanite who came to Jesus owenza kuJesu and said to Jesus, wathi Jesu "I have a condition in my house." nginesimo endlini yami. And the disciples Abafundi said unto Jesus, bathi kuJesu "She has been nagging, uyasicasula and can you please talk to her?" khuluma naye. And Jesus says, uJesu uthi "What is it that you want?" ufunani? And she says, "I've got a condition in my house." Wathi nginesimo And ekhaya. Jesus says, uJesu uthi "I have not come angizange to take bread thatha isinkwa and give it to dogs." usinike injana. But this woman Kodwa lo wesifazane was not offended akalimalanga when she was called a dog. mayibizwa ngenja. She said, "I'm here Wathi ngila not for labels, but I'm here kodwa ngila to make a demand." ngizowenza She isicelo. said, "Even the dogs Wathi nezinja eat of the crumbs ziyazivuthuluka that fall from the table." ewa etafuleni. Does anybody, Ngabe ukhona is there anybody here ngabe ukhona umuntu la who is saying, othi "I've been embarrassed, ngiphoxeke but I will not take the kodwa embarrassment. ngeke ngithathe ukuphoxeka I will continue ngizoqhubeka to make the demand. ngifake isicelo I've been turned down, ngiphoxekile but I'm not taking no kodwa kuthatha uno for an answer for because I know ngoba ngiyazi where the crumbs are falling from. la isuka khona imvuthuluka There is enough bread." kunesinkwa esanele Where the crumbs are falling from, la khona kuqhamuka khona there is imvuthuluka enough bread. kunesinkwa I have esanele come to make you aware ukuthi That we have come this morning Sisekuseni to pose a demand. ufaka isicelo. We've been walking for too long, Sihamba isikhathi eside, but we are calling all our cars kodwa sibiza iy'moto zethu our way. indlela yethu. I'm calling my job my way. Khuluma, ibiza I'm umsebenzi calling my children my way. Ngibuza, ibiza I izingane said I'm calling my husband my way. Ngibiza umyeni I wami. said I'm calling my wife my way. Ngibuza unkosikazi Because wami. I'm making a demand Ngoba ngifaka isicelo for the supply. for ukuhlinzekelwa. Let me close with this declaration. Ngisho lesimemezelo. I'm done. Let me close with this declaration. Ake ngivale ngalesimemezelo. If you can help me a bit on my mic. Ungangisiza kancane kwi-mic. When God answers, Uma uNkulunkulu ephendula, tell your neighbor, vuka makhelwane, vuka. tell umakhelwane, wake up in your slumbering, wake up. So serious kakhulu. You're too serious. When God answers, Uma uNkulunkulu ephendula, somebody say, when God answers. uNkulunkulu ephendula, Say, when God answers, uNkulunkulu ephendula, He will answer your demand uzophendula kwesifuno in three dimensions. ngokwamazinga amathathu. Okay, let me say it again. When God answers, Uma ephendula uNkulunkulu, He will answer you uzokuphendula in three dimensions. ngokwamazinga amathathu. Let me say it again. Ke ngisho futhi Say three dimensions. ngokwamazinga amathathu. The first dimension Izinga lokuqala He will use uzosebenzisa His people. abantu bakhe. Okay, you did not get that. Thola I'm saying after this week, emva kwaleli viki God is going to align you uzokubuyisela endleleni To certain people. kubantu abathile. He is not just aligning you Akakubuyiseli nje to people, kubantu, but He's aligning you ukubuyisela to His response. ngokwempendulo yakhe. I declare Uyamemezela there are people coming your way. abantu abenza ngendlela. He says to Israel, Uthi ku-Israyeli, I've heard your cry, ngizwile ukukhala kwakho, I've seen your afflictions, ngibone inhlupho I have come down, yehlile. but I'm not coming myself. Angizi mina I'm ngikho. sending Moses. Ngithumela uMose. So when you see Moses, Awubona uMoses. see an answered prayer. Ubona umthandazo ophendulwayo. I said, when you see Moses, Awubona uMose. see an answered prayer. Ubona umthandazo ophendulwayo. Many people Abaningi abantu spend hours praying bachitha isikhathi esiningi instead of recognizing kunababonakalisa people God has sent their way uNkulunkulu abathume empilweni. for them to. Cela ukwenza lesibonelo. Let me do this example. Cela ukwenza lesibonelo. Let me do this example. I've been trusting God for cars all my life. Bengithemba uNkulunkulu for imoto isikhathi eside. All my life. At one point, I never thought I would even have a car. Lesi sikhathi ngingacabanga ukuthi ngeke ngiphinde ngibe nemoto. Cha nje before ngibe nayo ngangingacabanga ukuthi ngiyoba nayo. Phambi kokuthi nje I never thought. I'm a small boy from Ngwelezane Mfanyana nje suNgwelezane. attending a tent, receiving a word. Ethola izwi, getting saved, sindiswa. and that's it for me. Kwase kwanele. And I grew up Ngakhula under this covering, ngokwalesembozo. and I saw Bishop Ngabona uBishop struggling with cars. ezabalaza ngey'moto. Angifuni ukuvusa iy'londa baba kodwa I don't wanna erupt some. I saw Bishop sores. struggling with cars. Ngibona ezabalazela iy'moto. Kwakune Opel Monza. There was once an Opel Monza. Ayihamba ngayo. Angazi yayinembobo. It had a hole underneath. Come on, oh God, izinto ezinhle. I saw him struggling with cars. Ngimbonile ezabalazela iy'moto. When the tent was on the other side, conferences used to be on the other side. I I saw him carrying speakers Ngangambona ethwele ispeaker to Richards Bay ezise Richards to Bay. fix them, Eyilungisa. taking a taxi. Ethatha itaxi. I feel like reminding you because some of you came now Ngathi nganikhumbuza ngoba abanye bafike manje. and you start talking on the basis of what you see now. Uqala ukukhuluma wena ngalokhu okubona manje. I remember when we were having a revival kwapata Ngiyakhumbula sine in Pietermaritzburg. Pietermaritzburg. It was raining cats and dogs. Lina. It was a Sunday. Kwakuyisonto. He preached here Washumayela la. and took a taxi to Pietermaritzburg. Wathatha itekisi ePietermaritzburg. We were waiting at the stop Silinde esitopini. with a four-room umbrella Ngesambulela ke esiwu-four to room receive him. ukuze simamukele. Can I go through that just a bit? Ngadlula kulokho nje. And he was wearing a black jacket, a long one. It was Wayegqoke up to ijakethe here. emnyama ende eshaya We izandla. received him. He got there. He preached Wafika lapho washumayela in a classroom. kwiklasi. And after the service, Emva kwenkonzo we took him to a house. samusa endlini. That house didn't have a door Yayingenamnyango that is tied to the wall or to the frame. Onamathele kwi-frame. Lowo muzi bunomnyango othathwayo odongweni That ubekwe. house had a door that used to take it and put it Ususwe la ubekwe You remove eceleni. it and you put it aside. Come on, somebody talk to me. Khuluma nami. And after preaching in the morning, Emva kokushumayela ekuseni, lapho esasihleli khona, where we were sitting, bamlethela amaqanda ashile. they brought him burnt eggs. And I was just there as a young man, Bengilapha ngisemncane, observing. ngibheka, Ngiyibuza ukuthi what am I getting myself into? ngizifakaphi ke makunje? Many years later, Eminyakeni eminingi ke elandelayo, God started blessing him. Waqala ukubusisa uNkulunkulu. I remember the first car engayibona ngathi itsetsile kwakuyi-Audi ekuhlaza. The better car that was better, it was a green Audi. I-500 E something eyayihlaza. It was Ngabona green. ukuthi hayi sesihamba ke manje You see that we are moving now. Sesiyamuva. And then the next thing kwaba yi-C class. Then there was a C class, The next thing kwaba yi-E class. then E class, The next thing kwaba yenye phezu kwenye. and then the other one on top of the other. Then I'm thinking to myself, Ngiyacabanga manje. I want cars. Ngifuna iy'moto. And I'm praying to God for cars. Ngithandaza kuNkulunkulu And for God iy'moto. is saying to me, Uthi uNkulunkulu kimi, I've already answered you. ngikuphendulile. There is someone who is now carrying that grace. Khona ophethe lowo musa. If you can connect to them, Uma ungaxhumana nabo, they are your answered prayer. bawuphendula komthandazo. Akusadingeki ugibela amatekisi. You don't need to ride on. Woza nembewu. You must come Ume eduze kwakhe. stand next to Uthi ngibeke izandla. Lay hands upon Because lokho odlule kukho uNkulunkulu ukuphathisile umusa wokuthi thina singasadluli kukho. so that we may never pass through the I same. came to tell somebody Sotshela umuntu, God is sending people your way. uNkulunkulu uthumela abantu God has sent Bishop our way. uthumele uBishop. And therefore, Ngakho-ke, we are not living here asihambi la until we partake ukuba siba of the grace that he partook on. umusa ayithe. Somebody shout hallelujah. Ngathi hallelujah. That's the first dimension. Izinga lokuqala. So when you see anointed people, Mawubona abantu abagcotshiwe, you must know they are your answered prayer. faneke wazi ukuthi ke bawukuphendula kwemthandazo yakho. Angifuni ukugxila kule nto kodwa I don't wanna ngathi focus on ngifake this. laphana empangeni wathi uBishop I hawu once passed. yiyo la moto ohamba ngayo. Is this the car you're driving now? Ngihamba nge-Ford Figo. I was driving a Ford Figo. Yeah, not long ago. Kakude Ngafika la ngizoshumayela kuleyo Sunday. Ngayipaka ngale ngemuva. I parked it at the back. Angizwe ukuthi ngithini. Couldn't hear. Ngayipaka lapha. I parked it Wathi makuphunywa far. enkonzweni ngatshela He said, ugambusha ngathi ngihamba nawe. I tell Uthe Gambush, uBishop siye lunchini singena kwena. I'm traveling with you. Mase sibuye lunchini ngizoyilanda ngayifica ihleli yodwa. It was alone there. Sebehambile bonke abangcwele. All the saints were gone. When I went to his house, Mangiye endlini yakhe. I got there, he says to me, "Are you driving this car?" Ngishayela le moto. And I said, "Yes." Ngathi yeah. He says, "This car is too small for you." Incane for wena. When he said it's too small for me, Mayethi incane. chains broke. Kwase kuba noshintsho. I'm saying chains broke. Kwase kuba noshintsho. Things began to happen. Zaqale zenzeka izinto. It's not about cars. Akuyi ngey'moto. It's about knowing the people have Ukwazi answered abantu. your prayer unto. uNkulunkulu aphendule ngayo And imithandazo. not spending too much time trying to get what already is available. Ungachithi Just isikhathi connect esithola to lokho that okuvele grace. khona. Xhumana nje wena uyisondeze kulowo The second musa. dimension Izinga lesibili is the angelic dimension. Izinga lengelosi. When God answers you through angels. Uma uNkulunkulu ekuphendula Okay, ngey'ngelosi. somebody say there are angels coming my way. Uthi kuney'ngelosi eyizayo. Kuthiwa manamukela abantu If you are receiving people, nibaphathe kahle ngoba nazi noma namukela you iy'ngelosi. need to treat them well because you do not know whether you are accepting uNkulunkulu angels. kwathi angithi emva kwale conference uzothumela They are saying, iy'ngelosi. after this conference, he will send angels. Oh, lithi iBhayibheli uPetro Says Peter, wangathi uyaphupha it's like he was dreaming esejele when he was in jail, ezofa ngakusasa. about to die tomorrow. Lithi iBhayibheli The Bible says, yafika yathi imngelosi vuka the angel said, "Wake up, ungilandele. Follow me." Ngesikhathi elandela As he was following, yavula amaketango, the iron gates. Opened the iron gates. Walandela. He followed. Yadlula naye yaphuma naye ngaphandle yamshiya ngaphandle. Angazi yini ekuvalele I don't know what has kodwa uNkulunkulu namhlanje God today uzothumela iy'ngelosi. Gonna send an angel. Lithi iBhayibheli The Bible says, receive Yamukela the prophet in the name of the prophet egameni lomprofethi. and you shall receive Uzomukela a prophet's reward. umvuzo But womprofethi. over and above the prophets, Phezu komprofethi they are messengers, kuney'gijimi, meaning they are angelic, kuney'ngelosi bringing someone's breakthrough. Ey'letha ukuphumelela komuntu. But the third and last point, Okokugcina izinto when God answers you, ubekuphendula He will answer you uzokuphendula in His own sovereign dimension, ngokonkulunkulu bakhe in His own sovereign will. Ngokokwentando I yobunkulunkulu bakhe. came to tell you Ngizokutshela more than the people God is sending away, ngaphezu kwabantu abathumelayo more than the angels God is sending away. Thunywa azoyithumela God is coming down Himself. Uza yena qobo lwakhe. Ah, nguMose Here is Moses. Usethunyiwe He's been sent sebephumile eGibhithe coming out of Egypt. kodwa mabefika But when they arrived olwandle olubomvu in the Red Sea, abasazi bazodlula they kanjani. couldn't know how to Bayacomplaina bathi kwakungcono It eGibhithe. was better in Egypt. Mabecomplaina When they were complaining, uMoses ukhuluma noNkulunkulu spoke to God. uthi senze njani? Said, "What should we Uthi do?" uNkulunkulu phakamisa God said, induku "Raise your bese rod uyabatshela and you tell them laba bakhalayo those that are crying, ukuthi amaGibhithe the Egyptians, eniwabonile they see today, namhlanje they see today, anisophinde niwabone naphakade. Kwenze njani? uNkulunkulu usethi ngizokwenza izinto ey'dlulayo ezingeni labantu ngizokwenza izinto ey'dlulayo ezingeni ley'ngelosi sengizokwenza izinto ey'sezingeni lami. That are in the level of Yiziphi God. lezo zinto? What are those things? Ngizovula ulwandle olubomvu Open the Red Sea, myself myself, and you will walk ngizohamba on dry land. emhlabathini I omileyo. came to tell you God is about to give you an answer uNkulunkulu uzokunika impendulo Himself yena qobo lwakhe. in your life. You think there is no way forward, Ayikho indlela yaphambili. but I hear God saying, Kodwa ngizwa uNkulunkulu "Go ethi, forward." "Yiya phambili." Because the Egyptians you saw Ubona today, namhlanje. saw past tense, today present tense, Kodwa namhlanje inkathi saw ababonile. today. What is a present tense to you is a past tense to God. I came to tell you God is about to answer. God is about to supply. There is a supply coming your way. I came to say it's big, it's huge, it's amazing, it's coming your way. Pull something down. I'm not pulling anything, I'm pulling a supply. There is a supply. There is a supply. You will never be broke. Not another day in your life. You will never be sick. Not another day in your life. You will never be in despair. Not another day in your life. Alunye. There is a God of supply. He will bless you. He will enlarge you. He will keep his hand upon you. There is supply. We are going over the barriers. We are going over the limitations. We are going over sickness and disease. We are going over. There is supply. Touch five people, tell them supply, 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 supply. I say supply. According to his riches in glory. Supply. How are we going to finish the building? There is no money. I came to tell you there is supply. Make a demand. There is supply. He will supply. How is my child going to school next year? I have no money for school fees. I came to tell you supply. There is supply. No money for petrol. Supply. I say supply. Stand on your feet. I'm done. Yima ngeenyawo, sengiqedile. I don't know how God is going to respond to you. Angazi uzophendula kanjani uNkulunkulu. Maybe He will use people. Mhlawumbe uzosebenzisa abantu. Maybe He will use angels. Mhlawumbe uzosebenzisa iingelosi. Maybe He will come for Himself. Mhlawumbe uzoyizela. But all these things, Kodwa zonke there is one thing significant. Kunento eyodwa ebalulekile. Supply will not stop coming to you. Uhlinzeko ngeke lume ukuza kuwe. Noma bangakuvalela. Whether they shut you out, Uma uJehova evula when iminyango, Jehovah opens the door, akekho ongavala. nobody can shut the door. Supply. Uhlinzeko. In the book of Philippians, Incwadi yabaseFilipi, the Bible says Bible lithi in chapter 4 from verse number chapter 4 17 to 19, 17 to 19. Paul said these words: Usho la mazwi uPaul. "My God uNkulunkulu wami shall supply uyakuhlinzeka all of your needs zonke izidingo zakho according to his riches in glory." ngokwengcebo yakhe kuNkulunkulu. In other words, ngamanye amagama, when he supplies, uma ehlinzeka, he does not supply according to the companies and the degrees and the jobs and the businesses from this earth, okwala emhlabeni, but he supplies kodwa from uhlinzeka glory. Kusuka enkazimulweni. He supplies according to his riches Uhlinzeka ngokwengcebo yakhe that are in glory. Esenkazimulweni. I don't know about you, but I Angazi ngawe. Feel Yezwa God is coming through for you uNkulunkulu uzele wena in each and every request you have kuzo made. Zonke izicelo. And God is doing wonders right now. uNkulunkulu wenza imangaliso kuma. He's doing it angelically. He's Wenza using ngokweyingelosi, people usebenzisa abantu. And he comes himself Bese eza yena for your qobo lwakhe, need. enzele isidingo Can we sakho. all close our eyes and start to pray? Ake sithandaze sonke. We start to pray. Open your mouth. Pray. Umlomo wakho Baba, uthandaze. Egameni lika Jesu. Siza kuwena namhlanje. uNkulunkulu wethu akekho ofana nawe. Come on, come on, come on, come on. Come on, let God hear your voice. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Thank you for the power to supply. Siyakubonga Baba. Siyakubonga uyangenelela laphayana nalaphayana. Siyabonga Baba ukuthi nampa okudala bekhala inyembezi ziyasulwa egameni likaJesu. Okudala balinde impendulo zomthandazo yabo. You are giving the supply. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah that supplies. Sekunika lonke udumo, sekunika zonke izibongo, ngoba akekho ofana nawe, akekho njengawe. Come on, give God the glory. He's worthy of the praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. You know, Bazalwane, to be in such a word, Kuba phakathi kwezwi elinje, to hear such a word, ukuzwa izwi elinje, is something that I'm grateful to God for. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu ngakho. Thank you, Mfundisi wami. Siyabonga Mafundisi. Thank you, Mfundisi wami. I feel like doing something that I've never done. Ngathi ngenza into engakaze ngayenza. Can we bless this man Singambusisa. with anything that you feel you have to bring into the altar? Any into ongayiletha. Ngiyazi bazombusisa. They still to bless him. But can we just bring offering? Singaletha umnikelo. Thank you, Jesus. I feel like doing that. Ngathi ngenza nje. Ningixolele manje ngazathi ngiya overstep. Forgive me if I'm Futhi akusiyo into engoyenza njalo. It's But not I feel like we have to bring offering. Come on, come on, come on, come on. Let's as I'm speaking, just bring your offering. As I'm speaking, I'm not going to sing a song. Take this time and just bring offering. Hallelujah. Thank you, Jesus. Just bring offering. Just bring offering. Hallelujah. Anizukubala ngisho ukubala. Won't even count it. No uthatha nje njengoba unjalo nimnikeze umuntu Give kaNkulunkulu. it unto him. What a word. What a word. Izwi Let's just come. Size. Let's just come and bless this man. I'm strong. Thank you, son, for coming. Glory to Jesus. Let's just come and give. Just come. Angiyazi ukuthi ubuzodlula uthenge izinkwa zangomsombuluko. Buy some bread. Awuthathe leyo mali yesinkwa and just believe God. Just believe God. Bese ukholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Yeah, and into engayijwayele angakaze ngiyenze le. Doing this. I feel like doing it. I feel like doing it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah, Dr. Komed. Good to see you, man. Thank you. Hallelujah. Mbone no baba uMthethwa ehamba no nkosikazi wakho Dr. Mthethwa. Jabulile. God bless you. Hey, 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 hey. What a word. Yeah. NgoJesu nje kuphela. Oh, Jesus. NgoJesu nje uzoniphakamisa ngoJesu. Khona izinto ezenzeka ngoJesu. Things that happens through Jesus. Hallelujah. Just come and give. Just come and give. Jesus. Hallelujah. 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 Bless the Lord. Ngiyacabanga ukuthi